Antsika niany ndraiky zegny antsika mikarakara vatagna dia miaraka aminakà eto zegny anao antsika hikarakara vatagna. Io zegny le tany misy antsika dia izy volagniko fanapahaniko anao tamin'ny andro raiky igny vidéo hoe karakory amireto dia karakory mangala amin'ny kibo amin'ny vôtraka aty zegny dia niany eto zegny antsika miaraka amin'ny Tsiabo izy ataoko fa mizaha ao zegny anao amin'ny raha tsaboiko eto. Zahanao fa karaha igny azonao lazavaiko igny tia mila misy tany amahany karaha dia makitizana anao mangala karaha igny mizaha tsara anao izy zegny ataonao maro tegna maro juska anao tegna hoe marigny reraka maro misentira reraka maro igny zegny karaha igny koa zegny anaovanao dia automatique zegny mahazo zegny résultat juska aminakà karaha igny zegny ataonao amitsara izy ndraiky nivolaniko igny atao amin'ny ty ndraiky zegny karaha igny dia afaka ataonao karaha igny ataonao karaha igny izy koa reraka karaha igny zegny anao mipody ndraiky koa anao koa ampodinao ndraiky koa zegny izy koa reraka igny anao mipody ndraiky ohatra za eto niany ity zegny izy mety tsy fotoana azoko afarana vidéo fa mety minimum 30 minutes na 1 heure de temps zegny ino ma ny zavatra matetiky zegny excuse-tsika amin'ny fiainana zegny voalohany matetiky excuse-ntsika zegny tsy agnanaovantsika sport io zegny antsika mivolagna hoe maro loatra engagement-na maro loatra responsabilité-nakà maro loatra raha tsaboko dia lasa tsy misy fotoana zegny za zay zegny matetiky raha volagnintsika hoe maro loatra zegny raha tsaboinao dia tsy manam-potoana zegny anao hikarakaranao vatagnanao zegny aminakà zegny i raha zegny tsy dia mitombogno loatra raha hitako na tamin'ny fotoana zany nianatra anglais na tamin'ny fotoana za mikarakara vatagna karaha zao ty izy io zegny fotoana io fa 24 heures fa anjaranao zegny mandamy izy koa raha zegny important aminao izy zegny tsy maintsy ahitanao fotoana fo izy fa matoa izy tsy ahitanao fotoana tsy important aminao izy amin'ny fotoana zay exemple zegny izy ka agny zao ty misy viavy tegna tianao zegny na fa maro responsabilité-nao automatique mahita fotoana fo anao andehanana amin'ny viavy agny izy koa anao zegny lalahy magnano zegny koa zegny izy koa anao viavy izy koa olo tegna tianao zegny izy io manam-potoana fo anao andehanana aminazy magnano zegny koa zegny mahakasiky ny vatagnanao mahakasiky ny tanjonanao mahakasiky ny raha tianao ho asa hoe langa ohatraohatra magnano karaha zegny izy ka fotoana zegny tsy tokony zay zegny excuse-ntsika zegny magnaraka izy io zegny tsy voatery andeha amin'ny gym fo zegny anao andeha amin'ny salle de fitness fa afaka zegny anao mitady place calme place malaise anao ny tegna tsara zegny anao zaraiky mihitsy mitsabo izy ohatra ataoko zegny ny tegna tsara azonao amin'ny fotoana igny zegny anao tsy mitavandra olo gauche droite ary zegny miketrika anao agnatin'ny asa rôtagna zegny satria mentalité zay zegny entinao mandeha miasa amina business mentalité zay entinao mandeha miasa amina business la hoe anao zaraiky fo akeo miasa eo anao miketrika enfin nefa anao avy eo nefa mbala mahazo fo zegny anao mentalité zay zegny mila hainao mentalité zay anao zaraiky mandeha manokana anao mitoeragna mangingina amin'ny tany misy anao agny mamonjy toeragna manginy na an-tragno atao malalaka tsara tragno dia mikotra io zegny na 5 minutes fo fa izy na 5 minutes par jour fo fa izy fa tegna tsara zegny plus que anao magnano répétition vao mainka anao mahazo zegny tiako volagny zegny plus que ela zegny leranao mitsabo izy ake vao mainka azonao raha zavaiko eto ia karaha ty hitanao zegny tiako zegny mademoiselle nakà eto zao ty zegny angalantsika jiaby ty zegny angala ty ndraiky koa zegny antsika eto
Oh, dia mipômpy. Oh, fa izy anao miaraka aminakà pômpy zegny tsabontsika. Anao zegny na tsy amiziny, afaka zegny anao mitady place karaha zegny. Anao any zegny, karaha igny anao fa. Oh, karaha igny. You are a one. You cannot expect to lead twos, threes, four, five. Anao karaha igny zegny. If you're a one, you can only lead zeros. Tsy tanao impotoka be. Izy zegny tsy voatery amiziny. Make you a bad person. Izy ka anao mbola tsy manana budget zegny, andeha nagnany, afaka zegny anao mitsako. But when Ang you tanong become siya, the no? right person and you become a 10, you become a Karaha leader. igny zegny, dia Watch ampotokoto. 9, 8, 7, 6, 5. They follow you. Mi-inspire zegny anao misofla hely dia mipotony ndraiky koa So let's zegny. do it. When we leave, I'm gonna walk you through some stuff, but before we leave, I just need you to be the right person. So I was listening to a young lady, you know, on Ino ma Instagram, ny my wife, and she was focus? like, well, why do men do Ny this? focus My zegny, wife was like, I don't know why my izy wife volako is igny zegny. Raha ohatra hoe eto fitianao azo, ampodinao matetiky zegny izy karaha igny zegny. Zay zegny ny focus. Mifantoko amin'ity zegny anao io. Mifantoko amin'ity fo zegny. Tsy afangaronao zegny hoe sady maka ambany aty anao no maka aty. Fa hoe ny focus na amin'ny business, na amin'ny kotrana, na amin'ny ratsabona zegny. Rehefa aty malôha dia aty malôha. Tsia, azonao razaveko? Zay zegny ny focus, mifocusava anao. Azonao? Satria concentration anao zay zegny raha hoe aty tianao alaigna, dia mitsabo raha nitsaboeko teo zegny anao dia kotrana mafy, ela. Ela zegny ilay tiako volagnina io. Ataonao ela. Niananao manomboko 5 minutes, na hoe 2 minutes aloha. Amarainao, ataonao 3 minutes. Afaka amaray izy, ataonao 5 minutes. Afaka zegny izy, ataonao 10 minutes. Afaka zegny izy, afaka ataonao 20 minutes, 30 minutes, dia mahay miakatra. 40 minutes, 50 minutes, 60 minutes, 2 heures de temps, 3 heures de temps. Amin'izay zegny anao mahazo malaky zegny. Izay elaela mitsabo ake zegny mahazo malaky. Azonao? Raha magnano karaha zegny. Pody ndraiky koa tsika. Oh, And she's gonna be in the same room doing woman stuff. And y'all gonna, as a matter of fact, here's what blew my mind. I just figured this out about 3 or 4 years ago. I've been with Dee since 19. We were literally in the exact same location at 6 and 7 years old. We both were at the funeral, but we didn't get married or meet each other there because we were both kids. When we both Vantagem. grew up, Izy koa anao zegny mavita mipômpy. Mavita mipômpy na ilay mandeha fara igny. Avantage izy zegny ty zegny entinao zegny lasa en forme be zegny ty. Anao automatique dia avy mahita anao tonga dia mizaha edy. Azonao tonga dia mizaha en forme koa io olo igny. Zay zegny fa anisany énergie ambony be zegny zegny aloha. Faharoa zegny. Izy koa anao zegny zatra mipômpy karaha igny zegny. Mipômpy karaha igny. Oh, hitanao igny. Rehefa mirapoetiky zegny anao, mavita bebe kokoa zegny anao. Oh, satria rehefa mavita sport bebe kokoa ny anao ny manana concentration bebe kokoa e. Rehefa mitsabo raha raiky tsabonao zegny anao dia manana concentration bebe kokoa. Azonao razaveko? Donc zegny, izy koa tavita toay matetiky, ela zegny anao, donc mila mitsabo sport zegny. Azonao? Izy koa tavita ela volagno, mila mitsabo sport anao. Ilainao mipômpy igny. Avy eo misy araiky koa zegny aboako anao eo, karakory ahavitana izy elaela, tsy magnino andao tsika. Indesiko anao. Karaha ty zegny atao mitsabo izy. Oh, mandromandra atsika. Oh ya, mandromandra atsika eto. Atao karaha ty zegny. Hitanao igny? Zaho anao. Tsika karaha zio ty zegny mitovy hoe mandramandra ambony fandia. Zaho boka zegny tonga dia ity zegny mifantatra eto. Oh, ty zegny mifantatra eto. Ty. Oh, dia itinao zegny, mbesa, zava. Itinao zegny izy ka zatra, hitanao igny? Zatra mirapoka amin'ity, fa zarina volagniko, zatra mirapoka amin'igny zegny ity, dia mavita bebe kokoa zegny anao. Oh, ça veut dire zegny mbala avy aty fo zegny forcenao fotoana zegny. Avy aty forcenao fa lay avy afara.
avy aty forcenao fa le avy afara ary zegny juste magnaraka fozy zay zegny antony mila nanaovanao pompe mila nanaovanao pompe matetiky avy eo amizegny zegny agnanaovanao le exercice na exercice karaha zio ty fozy exercice ty zegny anao mandrimandry io asa alefantsika avy ato caméra ty hitanao io mandrimandry karaha igny zegny de tianao zegny zatra milengny takagny de mandrimandry de formanao zegny magnano karaha igny zegny anao io zay mizatra zegny anao amin'ny fotoana zay